Ve bu adet oradaki insanlarda bilinç oluşmasına da Açıkta mı kayıt? Yok abi. Şimdi mi kayıt? Efendim? Açıkta mı kayıt? Verdikçe çözünürlüğü çekimler yaptım çünkü kocaman böyle 3-4 metrelik falan bazen. halinde suyu yok. Ben Şu kilometre yani que l'homme risque d'avoir avec cette eau qui est très très mal gérée. 2012'den beri başladım bu projede diyor. 8 nehri öncelikle tasarladım fotoğraflamayı diyor. Ve burada fark ettiğim şey diyor, dünya için büyük bir tehlikenin önümüzde olduğu idi diyor. Pour les gens, pour la population locale. Çok önemli tabii etkisi oluyor diyor. Çok vahim etkisi oluyor diyor buradaki yaşama. Construit sur la route migratoire des poissons au Laos, à la frontière avec le Cambodge. Kamboç-Laos sınırında yapılmış olan bir baraj. Balık neslinin üremesinin durdurması açısından tabii çok önemli. Et donc en fait, les poissons ne peuvent plus passer pour se reproduire. Parce qu'ils reproduisent un peu plus. Balıklar geçip, barajı geçip üretemiyorlar. Yani yeni balık üremesi duruyor bu baraj yapıldıktan itibaren. Donc il y aura beaucoup moins de poissons et les gens vivent du poisson. İnsanların geçimi balıkla ilgili diyor ve çok daha az nehirde demek ki balık kalacak. İnsanlar da bundan geçindiği için tabii insanlar için çok büyük etkileri var. C'est leur principale source de protéines en fait. Protein aldıkları önemli, tek önemli kaynak bu balık nesli. Et le deuxième point, c'est la machine qui creusait, en fait, sur le Nil Blanc, il y a l'Égypte et le Soudan qui avaient décidé de creuser un canal pour court-circuiter une zone marécageuse. Nil'de Mısır ve Sudan'ın bir bataklık bölgesinde yapmak istedikleri bir kanal vardı diyor. Bir kanal yapmak istiyorlardı ve bu kanal yapılsaydı. Et en fait, donc c'est une très grande machine. Il y a une photo là-bas, cette photo là-bas, la grande machine. Et en fait, ils avaient fait les 2 tiers du canal déjà. Kanalın 2/3 yapılmıştı ve bitmişti diyor. Sauf que dans la zone marécageuse, fakat o bölgede yaşayan il y a des centaines, enfin des dizaines de milliers de gens qui habitent. On binlerce kişi yaşıyordu diyor o bataklık bölgesinde. Des Dinka. Dinkalar. Et en fait, ils ont décidé aux 2 tiers ils se sont rendus compte que si le canal était fini, kanal bitseymiş, eux, ils n'avaient plus d'eau. Ki hiç su kalmayacak onlara. Et donc, ils ont décidé d'attaquer ve bu yüzden bu makineye saldırmışlar. La machine. Et ça a déclenché plus de 20 ans de guerre civile. 20 senelik bir sivil savaşa neden olmuş. Et la naissance d'un nouveau pays qui s'appelle le Soudan du Sud en 2011. Ve 2011 yılında Güney Sudan'ın doğuşuna yol açmış bu savaş. Et pour faire la photo de cette machine, bu makinenin fotoğrafını çekebilmek için diyor. Donc que j'ai faite en 2012. 2012'de çektim bu fotoğrafı diyor. C'était très compliqué parce que zordu diyor. Zira parce que maintenant c'était la paix. Şimdi barış olmasına rağmen diyor. Et il y a des vieilles guéguerres entre tribus. Şimdi de diyor kendi aralarında kabileler arasında anlaşmazlıklar ve küçük savaşlar var diyor. Bu fotoğrafı çekmemden 10 gün kadar önce diyor. Öyle bir il y a eu un affrontement entre 2 tribus iki kabile arasında ve
Avant, ils avaient des arcs et des flèches. Eskiden oklarla savaşıyorlarmış, işte 10 kadar ölü oluyormuş. Donc, il n'y avait pas beaucoup de blessés, peut-être un mort ou vraiment pas beaucoup. Yani az ölü oluyormuş veya yaralılar oluyormuş. Belki Après- bir kişi ölüyormuş. Après 20 années de guerre, ils avaient tous des Kalachnikov 20 senelik savaştan sonra hepsi Kalaşnikovlar var ellerinde. et il y avait plus de 140 morts. Ve 140 kişi ölmüş bu çatışmada. Et donc, la première réelle guerre de l'eau sur le Nil. Ve bu makine onun için Nil üzerindeki ilk hakiki savaşa yol açması dolayısıyla bir sembol teşkil ediyor. Ve de diyor ki aslında onlar çok farkında değiller oradaki yaşayan insanlar ama diyor benim için bu bir sembol diyor. La fameuse machine dont je parlais, qui est İşte bu bahsettiğim makine buydu diyor. où j'ai eu 10 gardes armés. Bu kadar. Non, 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 non. Ça c'est là on est au lac Nasser. Là. Biraz top bu.